mea ua faalologa, a o lea foi ua toe talia foi ia faalologa. Ia ona o le a? Ia ona o lo outou faiaiga lelei. Momoli le agaga o le faafetai i lau fetalaiga, faafetai mo le upu. Faaleagaina ai oe le Atua, aua le tausiga o aiga ma Ekalesia, lau susuga i le faafeagaiga, e faapea foi le susuga i le Komesina, susuga i le Pule Vaa, ia faapea foi le afioga tatou sao o le aiga nei, aemaise le mamalu ma le paia o le tou aiga o lo o afifio ma afifio mai i lenei itula o le aso. O le agaga o le faafetai e le faaitiitia. Faafetai i mea uma ua outou foai. O ala i meaai, e le gata i lea o tupe, so o se mea, ia viia le Atua i mea uma. Pe se aso toe taliu ai i atunuu e mamao, ia alofa le Atua ia toe faataunuu manuia le faamoemoe ma le faigamalaga. Ua aoga foi le aso lenei, pei o lea ua tatou toe fevaavaai ai, tatou feiloai ai i le alofa ma le agalelei o le Atua. Faafetai i lau susuga i le faafeagai, o maua pea le tofa ma le faautaga, upu faafetuina ai foi lau susuga aua le feagai ai ma Ekalesia. Ia faamanuia le Atua ma ia toe foai lou malosi. Tatou te toe feiloai ai foi i nisi aso, ia ae manuia lenei itu o le tatou aiga. Faafetai. Ai la lafo mai le tatou sa e fai ni tala faaiu o le tatou aiga. Ona o lea ua ou nofo i le vaomalu, aemaise o matua. O lea ua ou tafa i leoleo a ou faatafa i le pule o le Ofisa o Vaa. Ae ou manatu o le a le afaina se tala. O lea lava ua avatu se lagona o le fanau. E pei ona saunoa ia Faoaga, ia, Sua ma Auava ma Lio, ia, faapea foi ia lea itu o le aiga, ia Taua ma Leaana, ia, ma le Manoa ma le tele o mau suafa o le aiga ou te le iloa, ou te le manatua leaga o lea ua tini le sema. Ia, tau lava ina toe faaleo le agaga faafetai tele, leai o le aua tele lava le aso ina E lava ina loulou le aso o outou faamaloulou mai lava, faaavanoa taimi taua i nisi o feau ma galuega o feagai ai i lenei aso. Ia, o lo outou fai matua, fai tina, tainane foi le manatu i le fanau lea ma le faamoemoe. Sa i ai le lagona o ananafi e fai ai, na ala ai ona ou sola i le maliu lea na ou alu ai ananafi. A le uma mai le maliu fai mai o lea e fai nei. Ia, a ua taua foi le faatino i le aso lea ua tatou vaavaai pei o taua foi aua taua le faamoemoe o le tina, ua mafai ona tatou toe fevaavaaiai. Lea foi ua maua le avanoa e toe feiloai ai i le sao o le aiga ua loa foi o ua. Ae faafetai tele lava i le agalelei foi i lo outou maau ma le melosia. Tainane foi taimi ua faaavanoa, ona o le faamoemoe o le tina. O le a se mea ua maua e le fanau, ia e taliai le sua ma le a foi se mea alofa faatauvaa ua maua, ia, paia ma viiga o le Atua mea ua mafai ona faatino i lenei aso. O le tatalo lava ia, o a faiva ma tiute o feagai ai, e le gata i le Malo, tautuaina foi o aiga ma Ekalesia, faaauupega ia tatou aiga i le Atua. Maua le tofa ma le faautaga loloto, tainane foi le tofa faale-Atua e puipui ai o tatou aiga, tautua ai foi le galuega a le Atua e pei ona punoua i ai. E le foi taua lenei avanoa ua tatou feiloai ai ma le susuga ia Mr. Gago mo lo outou silafia, ia, o le isi lea ofisa faasalalau o le lima taumatau lea o Tuilaepa. Afai e tou te fia maua ni faasalalauga i luga o le ea, ia, o le ave feau lea a le HRPP lea i ai i. E pei e la foi e lagolago mai e le FAST. O le mea lena lea e faafetai Tagalo, ai mano i lou mafaufau foi i le aso o le lou lea lava ua e sau e faasalalau. Manatu e le o gata ia i tatou i inei lenei faamoemoe. Sila mo le lalolagi. Uiga o lea tautala atu nei a la e foi mai le o le isi lou matua i o o upu i vale lea e sa fai mai. Faafetai, faafetai Tagalo. Ia, o tatou aiga e i ai ni faalavelave o moomia ai se pueata. Ia, lea ua outou vaai mai i le ulupo'o lea. E moni lava e tele ulupo'o ae ese lava le ulupo'o. Ia faafesootai mo ni a outou fuafuaga. Ae manuia ia sauni atu i le Aso Sa, tatou aiga, tuaga i lotu leaga o au ou te malolo. Faamalulu atu ai, e le o toe alu lava i se lotu. Talu lava ou alu ese ma le matou taulotu, e le o iloa le mea e tu ai le falesa i so o se mea lava ou te alu i ai, seiloga ou te toe alu, ona ou nofo ai lea. A o lau lea faamalosi ia outou, ua uma lava le lotu taeao ma le timu. A outou le o i le lotu lona e alu lenei vaiaso o timu le ia Samoa, ae toaga i le lotu. Ia, ma toaga e atiae o tatou aiga, manuia tele le tatou aiga i le alofa ma le agalelei o le Atua. Faafetai. Ia, o lena ua tuua foi i le soa ma le nisi foi o tatou aiga le tulaga nei. Ia, pe la mai foi faamavae.